Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Otpamwui eina khuishok kahai kasā Manipur Education Department officers kathumna sorkarli ning ngatei haira, process ran mazatla certificate mikhavai MLAs tharukna kakaso hāngphat haira. Manipur Power Supply regular makasāli MSPDCL wui ot ngarut makā kashung kala pheikar makhamashung zanga jihaira. Leikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao ayā clear kharui ina pāmidalei. Paobing meisaina nganāngarumsa. CBSE affiliation khuikhavai no objection certificate mishok phaphā kajiwui vang suspend sāhai kasā Education Department officers kathumna sorkarli ning ngatei haira. Ning khangatei mang maningla certificate chi mishok khavai athumli MLAs tharukwui eina kasorāya kajila hāngphat haira. Ithumna phaningungpai, Meitei Kuki rot khamarat alungli kaphung district khaniwui worshim tharāda mati kadana CBSE affiliation khuihairasai. Kha affiliation kakhui chi state sorkarna miran no objection certificate mikashok maleila ngathum ngathāda semkakhui paperwork fraud ningmaongda CBSE na affiliation chi cancel sāmihaowa. Maram hiwui eina Churachandpur Zonal Education Officer Jangkahao Haokip, Kangpokpi ZEO Lingtingneng kala District Inspector of School L Laitul athumli tharao tarik tharāda khani thang suspend sākahaina. Zatrā kahai kachāng chishatwui alungli Manipur worshim tharāda matina CBSE affiliation samkaphangna. Khangachā eina State Board wui worshim akhana CBSE affiliation khuikhavai kasāli State Board chiwui khamayā chitheida no objection certificate khami darkar sāya. Kha state sorkarwui shong eina hāngda khalei Manipur wui worshim akhalila certificate chi mamimana jihaowa. Kuki-Zo education officer suspend sākahai chi reinstate sāmikhavai Manipur wui tribal MLAs tharāna kapo achā kachāng Amit Shah li kapit eina misanga. Officers kathum china ning khangatei chithi Manipur sorkarli misangda athumna NOCs shoi sākhami chi elected representatives, CSO kala katamnao long hiwui shong eina khanam leihaoda kasāna jihaira. Churachandpur District wui MLAs mati kala Kangpokpi District wui MLAs khanina Zonal Education Officers khani kala Deputy Inspectors of School akhali kapit mirada NOCs li mishok khavai hānghaowa chi. Chithiwui copy chi NDTV na phākakhui samphang haira. Hāngda khalei MLAs tharuk chi separate administration border khalei Kuki-Zo MLAs tharāwui ngachaili zanga. Manipur power supply regular makasā hi yarui demand chungmeikhar kahai kala revenue suida kahai hina maram sāda thuikahai haptali Manipur State Power Distribution Company Limited na tharkhami shoka. Kha pao samkaphang thākha power mathāda mamikharar hi MSPDCL kakhalattawui alunglila ot ngarut kakhuili makā kashung kala pheikar makhamashung maramla zanga jidalei. Imphal Times li MSPDCL wui official akhana kahāng, officials kaikhana revenue khangashaili ngaraichāda makasā leihaowa. Electricity bills makashan defaulters tukkakhui hi kacham khangazana bingna kachot samphanga kha, kashāng khareili theikhamasui connections khaleibing kala state wui high ranking pamli khaleibingli masāzamana jidalei. Khangam khareili katheinaola maningakha ngapham kachuili kapamnaobingna industries, schools, stone crushers kala plywood factories sholaga electricity aman miran mamila athumwui tungli action maparmana da hānga. MSPDCL wui mayākhami mathāda mazangla industries kala units tarākhana high tension power supplies khuidalei chi. Chithāda unauthorized HT power connection leida khalei china company chiwui alungli regulatory enforcement mechanism mathāda mazatkhana chitheiya. Kaikhana connection charge mami kala khamayā mathāda mazangla distribution transformers shikachinla leiya chi. Brickfields, stone crusher kaikhana athumli mayākhami load limit chi henmeida kakhui kala MSPDCL wui eina chiwui billing la authorization makhalei hikathā hi zangda company wui kashok kazangli makathar transparency khavāt accountability makhalei phenhaira. 2024 wui Hunphun Luira Phanit mayon khavai ngaranbing haira. Hunphun Hangga Wungnaowui azingli Hunphun Katamnao Longna makhokmida Tangkhul ngashanli hakkhamahā nitrei hi ajawui tarik 14 eina haophoklaga 19 eina tangda Mission Ground Alungtang Ukhrulli mayonra. Tarik 14 thang sā thira. 15 thang awunga Shiruk thang Hunphunwona luithuimira. Makhokmena ngarān ngayei phongmi kahai athishurda 2024 Hunphun Luira Phanit khamayon chili Ukhrul MLA Ramnganing Muivah, Minister Khashim Vashum, former MLA Alfred Kanngam Arthur, Tamenglong District wui SP Lanmiyo Luikham athumna maso sāda vāzangra. Phanit hiwui ngareo ngahān ngachaili saikorana shiruk khuikapai Hunphun Luira Open Wrestling rungmikida lei. Khangatuk kala ngareo ngahān katei tarik 16 thang haophokra. Hunphun Luira Open Wrestling khayuiyali sāman lupā thing 50 ngarānmihaira. Kakhaneli lupā thing 30 mira. Theimachi paimachi mathākhamei la ayur chungkhamei ngahān Indigenous Seed Competition la leida lei. Saikorana shiruk khuipaira. Hunphun Luira Phanitli pheichak, laa khanganui, lungchan laa, haolaa, rai khangathat, zeiva kaphar, thingrei ruk khangakhun, ngaphat ngayei hikathā hila tangtang eina ngahānkida lei. Okathuili mingyaolāk kahaiya rock drummer Ron Whittaker li Naga American Council wui Chief Musical Diplomat sāda kapangsang haira. Whittaker na music luiramli zingkum 40 kāda ot sārāda machut mingpho tarākha samphang kahaiya mina. Musical diplomat sāda Ron Whittaker na awui musicians network shichinda Nagalim political struggle wui vang benefit concert ngarānra. Ningchuk hi HE Honorary President Nagalim Grace Colin na US Department of State Global Music Diplomacy Initiative li shākhuida kasāna chi. Collins na kahāng, music diplomat wui ot ngarut china zingkum 75 conflict leikahai India eina Burma separate nations ngasāda chingri kahai pankhangarum agreement khuikharāli kasakmira. Music hi multi-track diplomacy apungna kachi hāngda, music wui mangā eina Nagawui kachot kachāng hili chingri kahai education, funding kala cultural exchange khuirāmira da shitsanga kachi Collins na hānga. Thangjing Hills li cross kakhaningli Meitei Churches Advocacy wui Peace and Development na condemn sāda cross chi kathākwui lungli khuithuikhavai pohaira. State Road khamarat hili Meitei Churches 250 kāda chuida ngasak kahai chila organization china Kukili phenhaira. Imphal li MCABDAM wui spokesperson Hijam Brojen na kahāng, Thangjing Hills li cross kakhaning chi Vareshiwui otsak maningmana, Thangjing Hill li achālakha eina Meiteinaobingwui dharmarinli khamataiya apam ngasāda otsak china organization chi ning kharik ngasak kajina da hānga. Manipur wui phākhavai machukda khokha kasāli sāzaki kachi otsak masākhavai Brojen na hāngsanga. Lakhavak Road khamarat atam hitharan dharma akha eina akha chāmi khangarok leikhavai All Manipur Christian Organization na kasat haira. Ethnic violence chili ngasunda kharumshim la maningakha dharmarinwui tharkhamatheng pam sāmakhao khami, khayā khamarā khami otsak shokda khaleili maringkaphā kala mamayākhangai organization china phongshoka. MCO na kahāng dharma kachivawui kharumshim, kharumpam kathara sāda khayāshingayiya. Chithāda sāda khipākha shiwui ranu kharumshim sāmakhao khami hi ithum akha eina akha khayāshi khangarokwui aman kasak zatkhanāli yankasai otsakna chihaira. Community saikora matailāk eina Meitei kala Kukina ngalei hiwui chingri kahai kala dharmarinli khayāshi khangarokli sheikha otsak masāranu da All Manipur Christian Organization na ngakao haira. Sorkar kala law enforcement agencies nala religious sites mayonkhavai phaikar khuikhavai organization china poya. Hospitality kala aviation luiyamli ot sākhavai Worshim R&T Institute of Aviation and Hospitality wui branch New Delhi lila shohaira. Institute china air hostess, ground staff kala hospitality wui training kachāng matiwui miya. Pao mikharā athishurda institute chiwui eina tamkakhui candidates 300 lāngda reputed airlines kala corporate sectors li placement samphanghaira. Shokda khalei situation li saklāk eina khuida institute chiwui New Delhi branch china phākhamei job opportunities kala exposure mathākhamei mikhavai sāra da hānga. R&T Institute of Aviation and Hospitality na free one-way flight to New Delhi, free 30 days accommodation and fooding, full job placement assistance mira chidalei. New Delhi branch wui direct admission haophokhaira, online admission la sāpaiya. 11 batch wui vang ningkasangbingna Imphal lila New Delhi branch lila zangpaira. Phone number 7005970470 maningakha 8800981793 li ngahānpaira. Institution chiwui head office Singjamei Yumnam Leikai Imphal lila vāngathingkhuipaira. India wui vang khare sāda Asia Music Festival Nagaland li makhokmi haira. Festival chili ngalei ngatateidawui minganinbing zangda countries 12na Asia Music Summit Kohima Declaration shoi sāhaira. Declaration china Asia li music kala fraternity katom mikhavai tuingashit kakhui ngavao haira. Nagaland li rungkhami china Asia wui khamate music summit ngasāya. Kazip chi Music Connect Asia na haophok khami kala Task Force wui Music and Arts Government na Nagaland li ngashikda makhok khamina. Asia Music Summit Kohima Declaration china music eina ngasoda chingri kahai katang makhavai khamashit khamano kala otsak kharum leikhavai sāra da mayāngaroka. Manipur khamarat kachāng chiko kahailala chingri kahai makhuirāla leida khalei hina maram sāda Kuki-Zo longnaobing kala minganinbing Union Home Minister Amit Shah kala Ministry of Home Affairs wui officials bingli samphang khavai machuk haira. Athumna Manipur wui maram ngasan khavai ajawui hapta hili Home Ministry li khararchan sāra kaji pao samphanga. Amit Shah kala MHA officials khamataiyabingli samphangra da khalei chi Indigenous Tribal Leaders Forum, Committee on Tribal Unity, Kuki Inpui Manipur, Zomi Council, Hill Tribal Council hibing hiwui minganinbing zanga. Senior ITLF leader spokesperson Ginja Volzong na kahāng thākha, Kuki-Zo kathānabing chi Delhi li horthang ngayā kazang hairara, Home Ministry akhokabingli aya maningakha aja chān ngazekra da hānga. Athumna samkaphang chānphai kasāwui pao ngarai mamanda lei. Sorkarna Kuki militants li Suspension of Operation Agreement khaleili atam makasei sangkhavai World Meitei Forum na ngakao haira. Border areas li security mapung phāda haikhavai kala Meiteili Scheduled Tribe status mikhavaila pohaira. Kuki militants na sorkarwui SoO agreement atam aja kachāng February maronli paiki kachina. Agreement chi extend masālila abrogate sāmikhavai malak eina poda khaleina. Meitei Yaifa Lup Global Manipur Federation kala World Meitei Council wui mathun eina council chiwui chairman Heikhrucham Nabashyam na press conference li matuida state li normalcy khuiungmikhavai sorkarli ngakao haira. Organizations kathum china chānphur kashukli Manipur wui law and order, social kala economic policies ngazansangda khalei hi hāngda state sorkarwui makathukli ningyāng makhaung phongshoka. Ara ithumna kachishat nganāngarumsa. Ukhrul Phungreitangli khalei Ukhrul Central School wui admission atam ngachang okida ningkasang katamnao ava avābingli mingchon sākhavai kakathong sāda lei. Worshim chili mingchon sākhavai ajawui tarik 9na khanaowa zimiksho sāra. Chithāda sāda ajakum kakasābingla ajakum katamnao kathar sāda kaki kachibing saikorana admission kathākwui lungli sāmilu da khangahot sāda lei. Ukhrul Central School wui Principal Robert Meiteina pao khamili kahāng, worshim chili ajakumwui total admission hi 1261 kahaira. Ukhrul Central School li chishutme teaching kala non-teaching staff 40 kada leida lei da hānga. Mumbai Police na shirat kharapao Tangkhul Welfare Society Mumbai na yaruili chitheikhami sāda lei. Mumbai alungli matailak eina Kalina kala Khar hili ithumwui mi Manipur North East aruihon ari arai kashai kakap kala leikasā khayor mi tukkhui mamanda lei. Chieina kathak lungli chikathā makhangayi otsak masākhavai saklak eina hāngrāda lei. Chishat kharapao hili manganāla zatsāda tukkhui akha Narcotics Act wui athishurda case sālaga jail li tuksangra da hāngmathin haira. TWSM na chishat khamaron pao hili kachikathāna mahengsangla sāzat sāda tukkhui, tukkakhui tharan ichichāwui tākhanar kachot kachāng sāra da society china hānga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Otpamwui eina khuishok kahai kasā Manipur Education Department officials kathumna sorkarli ning ngatei haira, process run mazatla certificate mikhavai MLAs tharukna kakaso hāngphat haira. Manipur Power Supply regular makasāli MSPDCL wui ot ngarut makakashung kala phaikar makhamashung zanga jihaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā zimiksho sāserranu.